Falam hi i mipi an tlung hi nan thik maw maw iang so nan ruahnak an tlung ti an tlun ngam yaro san tlun ngam raltlan i Kalaymyo ti vekin nangmah khal kha kha sisela ramdang in sin a um i nangmah khal sisela zo vek minung khal nan si le ralram i hiti raltlan ringring timi kha a har zat lo maw? Mah inn le lo te i va um cu nuam an ti sawn thlang si lo maw? Ralkap pawl in Falam tu an la ti an thei i an tlung ngam cu iang ruah sawn tlun ngam ti nanmah te thluak nan neih cun ruat mei u. Ziang awk ti ṭha ti rori i tlung ho khon si hai zaang hi an fak tuk thlang ho kho. A cubi Falam Falam ti tuin ka sim kha Falam hi maw sui khur khal a um lo. Ziang khur khal a um lo. A Falam ve mei ho kha si yang a soi ti ve Falam nan ka hi nan Falam nak ah nan cang an khal hi Falam Falam nan ti nak ah hin nan lam ziang si nan bang ṭheh hi ka rel kha. Nu le pa pitar le putar pawl i an anka le an mitthli tlaknak tla hi theihsak ve thlang la. CNDF pawl in CB pawl in thisen ziang mazat cem in le nunnak cem in kan ralkap pawl khal in nunnak cem tampi thawn nan va lakmi Falam cu tu rei hlan ah ralkap kut ah um sal i cumi lak man an tum sal. Tuan hnik u minung ziang za sawt ah hin va thi sal ding kan ruat hnik u. Hmun dang i hruaitu pawl nanmah cu hmun himnak ah remzat in nan um i a khoina lam khal ah CC lam khal seh CB lam khal ah siseh nau le te pawl ralkap ṭatta pawl raldonak ah cunah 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 rak fe u cutin cutin thu nan pe dut do i ruat hnik u. Mifim pakhat ho ko nan si. A na tuk. Khua pakhat i inn a kang ṭheh ti vek tla khi a na tuk ho kho si. Cu ruangah ṭha ten khurkhua ruat u. Tui ka rel kha. Tui ka simmi ti vek kal hi maw? Keimah i siannak le ka, ka, ka ia lonak tel loin internet ti vek khal ah khan hi pan cutin cutin ti vek kha ron ti nuai dih hlah u. Nan duh le nanmah te sim men u. Mi cuti vek te sim ding thei lo le Ek in sawng to ringring men aw la ziang tuan zong the lo le to men aw. Siannak tel lo i thil tuah timi hi internet hi maw cyber crime in thawng tla thei ti hi rak thei aw. Cu ruangah cupa in cutin a ron ti te na ca kha ngan luai lo hlah putar pitar sia vekin cang tak in um ding. Nu le pa pawl hi Falam tlun an duh tuk thlang. An khua le an ram te si. Thainawk a ṭul lo. Nan deh ding i nan va iang lo ding ti kan Chin ram lawng le kan Chin ram le Kachin le a buainak hi hmun tam lo te ho ka buai rero ya soi ti kan buai rero hi kan Chin ram lawng hi independent hi ngah a theih lo ti tla hi ruat ve o la. Curuang a tawk tuk thlang yang ti tin si maw? Khua ruat u hruaitu pawl. Fim cu tlawngkaimi nan si kha. A CDMA nan CDMA ti kha buai san a si dawn lo. Ram tla cu van ral tla cu van ne in va iang lo le cu a ṭha tuk kan lo ti ding kan kei tla a hlan ah kei tla ka lo support ai tu tla ka lo support lo si lo. CNA CNDF Nan dungah ka lo dinpi ringring kei tla ka lo support hai tuk cang thei tawk in thazaang tla ka lo pe thla tla lo camsak rero. Asinain khurkhua hi ni kum zia so rei thlang kum ziak bazat a rei thlang si. Cu si ta nan lak sal mi nan lak mi rori mi kut i a rong thleng sal timi te hi ruam dik u. Nan kilkhawi thei lo si lo sawm. A kilkhawi thei lo rua tu a kilkhawi thei tu ding in an lak a si mei i mipi pawl hi khoi na so nan heih ding. Cu ruangah lamzin khal kha kham nawn hlah u. Mipi pawl tlung hai seh, ṭha ten hahdam ten um hai seh. Ralkap pawl in huai kan him sawn ding ti tiang an ruat thlang hau kho. Ruat dik u, ruah ding tampi um hau kho. Mifim pakhat a simi cun. Cu ruangah himi hi cu ṭha te khurkhua kan ruat a ṭul. News pakhat von siar a si le Tahan ihsin Falam pawl an hong tlung ne tlung hai seh tu nai tampi khal an tlung ding. Hmun dang dai raltlan khal tlung hai seh Falam hi ding sal seh Hakha te buai maw buai lo pi Halkha tla nuam zen nan um si lo maw um ve hai seh Falam tla um minung an si. Kalaymyo lam tla buai lo pi Rengkun tla tu ah tuzing ah kan bia hai Rengkun tla ai ai YouTube an han tuah i an nuam tuk hai si lo maw? Ziang ruah so kan Chinram hi ti nan buai. Kan Chinram lawng ziang ruah so a buai. Ruat dik u a cu thlang mipi ralkap kan si nan ti ṭeng a si ahcun himi hi khua ṭha te nan ruat a cu in kei cun ka hmu si. Thlanrawn a kang, ṭal a kang, a kang lo ah ziang ruah so nan kah si. Ralkap pawl i kah um lonak ding ah nan kah an ur lonak ding ah khan nan um ding i nan kah khal se mipi hum ding in silawm nan kah ding. Tu cu mipi kha a i nan tuar ve a rak ṭul ko ding kan ram ṭhatnak ding ah nan ti. Asinain tu ni thleng tiang ah ziang so a phir suakmi hi nan lak ciami hman lo long rero si lo maw? Ti i nau le u le nau ruan hnik u. Nan ralkap tete pawl kha nunnak dei an si thih ṭih i um ve mi ho khan si ṭheh. CNA lam khal seh, CNDF lam khal seh, CD, CDF zaten ka ron rel duh. Thih dih, thih ṭih ṭheh ho khan si. Asinain maw kan ram a ṭhat ding cu zokhal in kan duhmi si. Cumi hrangah ziang saw ti si le kan sini hi maw inn a pek hrih lo ho kho. Tu khal ah Falam va la sa lo le nan la thei tla si men thei asinain kumkhua nan kan kanmah lawng Chinpi ne lawng hi maw ziang tem hmanh ah independent hi in pe cuang lo ding vanzam a neih sungah cun vanzam bawm in thla rero ding hi maw mipi ziang ba in tun nun na an tuar ding khuapi sibi tu dai te mithi tla kha maw nanmah a von bun ve tik u zaang an fak tuk si. Kannih cun RIP ti lawng kha kan ti, kan lo tuarpi ti lawng internet in kan ti. A nupi sinak kha van, van tong ve hnik u. Nan fale in kha ti ve kha van tuar ve hai sat ti kha nan duh maw? Ruat hnik u. Ṭhenkhat comment tla cun se thi hai se ti ve kha comment tla kha zo vek minung na si khal le maw kha vek comment kha na thluak kha zo sala maw caw ek tom maw kha um ding. Nik man sak lo i kha ti vek i comment tla cu dan si lo. Curuah ṭha tein ruat u, khurkhua ruat ah cu tuk thlang. Ralkap pawl in maw kan mipi thih men hi ziang hmanh in rel lo. Mipi ralkap nan si a si ahcun mipi ruat thlang u law a tawk zo. Nan target hmuahhmuah hi Falam nan target i Falam hi target ding khal si cuang lo. Thuda bang Hakha tla rak zalen zo mipi ralkap lak zomi si ahcun nan rak kham ning cu a awm zat ko. A khina lam le ralkap in ralkap pawl le lal thotho si khami nan kap rero kha ziang so san na a um. Kei cun a san kha ka thei lo lo lo. Khana tlang tluan i maw hlawn ceu tlang kha kan tuar men ho kho. Hlawn ceu tlang kha nasa takin kan tuar men si kha. Kei hlawn ceu pa ho kha ka si. Hlawn ceu tlang kha kan tuar men. Tui nan kah awk rero na kha hlawn ceu tlang ho kha si. Ruat nik u. Thinana inn kaang kha van hmuh rero khan nan inn kha kaang ve sala ziang tluk in so nan thin a har ding. Ruahpi tu fur a rong kim ding. Putar pitar te pawl in lo ah um ding. Tunai te ah thlan nawn mi tla drone in thlak in fala Duh-um zatte kha a nunnak a liam lala kha. Ralkap pawl cun maw drone in duhtawk kei ka ngaih tuahmi cu raltlan pawl tla khi maw hramlak ah an um i maw uai ṭhuan le an zoh thotho i a van tlun lam in sin cun a fiang tuah an hmu i maw bom an thlak leh thotho khoinak khal ah an ham an him lo ding au kha ruat dik u cu hnakin maw Khurkhua ruat u. Mupi vekin maw nan thla kha zapthar le sal in tikcu ca malte hi von la hri awk le su a um. Hmun dang ah training ma va kai hri in cule sumpai khal mipin lo ban san cuang lo lo thawh rero in nanmah khal in siseh hruaitu pawl khal in siseh sumpai an rak thlah an rak thawhmi tete kha kan ram ṭhathnem zalennak ding ah tiin online in nasa takin kan Hakha unau lam khan siseh Falam khal in siseh nasa takin mipi ralkap pawl cakzat i an um theinak ding ah an ti i an caan i that lo cing tein hnaṭuannak khal ah siseh anmah man ei siang lo in dawr 50 maw za maw nan ron thawh thei le tiin an au rero mi kha Nannih in maw thuhlo lakah nan kap rero men si ziang tin so ṭhathnemnak um dah ding. A bet bet ah nanmah le nanmah nan hoi soisel lo ciamco cu maw. Ziang ti hmanh ah ṭhatnak um thai lo. Kan Chinram hi cu maw a mak tuk. Kan thinlung hi a mak tuk. Himi i ṭhat ding ti ve cu nakin mipi hi zalen theinak ding in a him thei dan ding in kan ruat men pei. A tam sawn i au aw hi maw ralkap in uk ah hi ti vekin kan tuar dah lo an ti au khaw an mitthli te pawl thawn. In lon titu le in dawmfortu tam tuk ruah ka rung au ho ko tu yan hi. A cu ka ti keimah khal. Cu ruangah ṭha tein kan ruat pei. Mipi pawl hi maw hiti ringring in ral an tlan thei lo ding kum ziat ha si thlang kan Falam an lak kan lungawi tuk kan lam ah puai tla an tuah a cumi tla an puai tuah cu ai a rei hlan ah an ron lak sal ti nan diriam maw cu maw ai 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 khati vekin maw Chin ram hi kan ṭhatter ding a teu a nai lo lutuk ziang tik hmanh ah Chin ram a ṭha dah lo ding kan lung a rual lo tuk mi aa kan tam tuk cu ruangah maw mipi ai ralkap ah nan la tum rero i paisa kan lo nan pek lo si le nan ti ralkap hna nan sual deuh ko nan mah kha Ralkap minung zanga te nan neih cen zathum zali maw nan neih mi si le maw sape sial in training pe ula felfai tak in um u. Cuisin tui sumpai in ron thawhmi tete hi ralkap nawn lo in um sung ul tla. Cutin hmun pakhat khat ah humhimnak hmun rem ah maw um in nan tha kha yang lo le vanzam kahnak hi nei tum u. Vanzam kahnak nan neih hnu lawng ah kho ralkap hi kah ding. Tu cu vanzam kahnak kan neih lo tikah maw a hrual in lo hrual rero cu meithal le kuahli do awk vek si ta kuahli cun ziak tik hmanh ah neh thei dah lo ning. Curuangah hin khurkhua ṭha ten kan ruat pei. Kan Falam hi ṭha ten kan ngaihtuah pei. Thil a cang zomi cu a cang ṭhe zomi a si i curuangah tu ah mipi tlung hai seh tlunter uh kan CDM CNDF kan ralkap pawl khal in siseh kah sal bet ding hi cu kei cun ka lo lungkimpi lo law law si nawn in Falam na duhdawt taktak a si ahcun ti lo kha ṭha sawn ding. Mipi pawl tu ah hin an tlung tum thlang, ṭhenkhat tla an tlung ding. An inn le an lo ten ngai tuk thlang an tlung ding. Cu si tikah ralkap pawl an um ti thei na cigian tlun tumnak ziang ruah saw ti tla hi ruat tik u. An bei hi a dong tuk ti hi ruat au la kan thih khal le kan thi mei ding ti tiang an ruatnak ruang ah kha si. Mipi ralkap nan si cang cun nan nu le nan pa pawl thih ding nan siang ding ma si. Mipi ziang ma sam Falam lak ah khan thi kan thei ṭheh si. Khat zet mino pawl muahmuah kha tlawng ta von kai in von iang lo se iang tuk in so. Kan unau Hakha lam khal siseh, Tidim lam khal seh, kan Falam mi khal siseh, kan zaten a thimi ṭhalai pawl kha an va pam hai lo mam ve. A poi taktak si. Cu ruangah vanhriang khi khuai u maw vanhriang kan ti. Kan, kan Kan va sai si le kan va sai si le cu kanmah sawn si kan tuar. Kan va lak suak lo vi kan le an lak tu hin an herh cuang nan taktak nan taktak Mai na mai te lo. Mipi inn sung khuasung lut thai lo ding rau ding si na ding. Si le Lo. Lai hi a tlat cingcing i cu vial in tawk si seh khurkhua ruat uh ferfai ten online cathla pawl muahmuah khal kha ralring uh. A ṭul ngai lomi nangmah thawisai lomi kha ca khal kha thlah nawn hlah. Na paisa ngahnak ding a si khal le thlah nawn hlah. Ram duhdawtu na si taktak si le khurkhua ruat uh. Falam mipi pawl an tlung lungawipi uh. An inn len lo te iang lo hai seh. Ka si le no lungawi in.